Выходцы из населенных пунктов на границе Чечни и Ингушетии не видят причин для споров, развернувшихся в последние дни в интернете в связи с подписанием соглашения о постановлении границы между двумя субъектами. Об этом заявили представители астхойских тейпов на встрече с главой Ингушетии Узбеком Евкуровым. Старейший народа Арби Закриев отметил, что для него и его тейпа установленная граница имеет условный характер, а Цичоевы поддерживают решение глав двух регионов. Собравшиеся отметили, что ни граница, ни что другое их не разделит, и попросили пользователей сети интернет не писать в их адрес провокационные посты, упоминая их фамилию, поскольку их позиция не имеет никакого отношения к отрицанию границ. Третья сторона угора, диагора, исторический дайж бега, когда хамаш десят. Яжбес, Цичой, Мержой, Белхрой, Кабарыш, Вашской олж был нага, хамаш десят. Диагора, шуда, угора, Ержбах, шуда где, шел дози, горгло ялж, да, уже, нам идешь. Så цер котер втору, Цичой, тогда Цичакер вабан. Ял рахимбу, ял руабач, шал жистася юртхула из хал Кавказский там был, чувохан, а я конечно шинта должен быть. Тир руабан, тогда алло шанер тот шал жистася юртхула тига юртхилн, котер юртхула шилн, тига тиечой, мержой, андлой, галай, носу что тейп наш блокне и должно. И еще граница о ущатис и уж волнах. От территориальных отношений лучше бас морально был пресс. Дом там Российской Федерации, а что и айдл закон ларцы лечатся долой, ой ларцы лишь ой ларбет, он диача и ларбе это ши аппарат хо айдл. Ой иш ларцы да гачтат. Дала ой там моральные устойчивость, моральные права еще ой. Аз моральные права сами тха приоритет тук аз мака. Тона и мекшхолча и ич як я анупес ватангис. Ах, Алла макайсне, ах, условно бокас, ах, ночи макайсне. Тона уштошен и мекшхолча и тамох уй бючбекин ткань прикновение дух. Митчахена оры омну а нисуш бок нахта рез боч атуман доч. Цег ля тонер. Херхума вицат двичона питанца дешхонова до цектавилош. Везан цабош. Херхума бартабол детарш бой сат андер. ويتسانغدر ويتساموتبر ويتساغيوخشتر ويتخدا عيد يشتر وديل الله ريز وغاشتلاحا ويوقع برت بيشخل ديسخوي ديخوش خلط ديسخوي ميلجو جين دولچا بوسلنا شابش بيجري بوخ وين حقيقي برت خبوش بوسلنا حقيقي تي وقت دوش حم خلطشي ملاتشو ديتش ديكدس انا обязанностис та ханцетиечах калиаца да сам соалт мару соцетиечах ки доколину со халха чо охотникор любителор но где-то мы долго час я ханва халогамну эсфорто дехер костер ночи есехер галай яш ингусский чеченский яш он сакети маддаца сантехер аяхашти по 90-га халха совет аду долчхана цига хожус лам мангл ихаус хамдеус та тагнашто картага чо иш амелж дир дуцриш бог бомби ти да цабриш бо ханза атор ялрис каждый сагаш и хавя меттигол ши олу болу ши тейп долуш ши токум долуш сагу каждый саг та каждый саг ада хатиш социг чу социг чру таган охас янчл да ош санях национализм хани али ол национализм яхш да ти дуцр ши варв алди саг агра халбусу божения сакалисак так ханзда тичах кин ханзер хабях кайер сигич катришки ац тичах ки ваша возметги сигич халбага бирш таер сига баш очи докчарио жнохчи бо бодер жнохчи бо ер жгалгай бо но веня нах болуш ер же сига баш бо арстхойд тхозада до арстхойд вейна и барт хуб болуш хам худуж хам ода дицат яна долдена zulm dier we van nou die begisch boat zulm dier
سون بيقم باقش ساقا يقمع الجديد سنا هنسيغ دوك حماش ديت سات سو هنزر ديت سات دياخش تغنى تسجيتشي حلقة أسلوب نخنيز يانتاس تغنى كيف كل جادر ما تصير منين ياتسجا يغر عدر خاتسون تيجي أخكي تصدق تغى تيجي در ديك دوزج وسطيا تاك هانت إيمنا استيجي تيوخج إسقاميالج دندارة تتخيل بريش خلطر لطي بيمزبك ملا بريش خلطر لطي بقول صديق ده ويقي فتنة دواج دي تصغيرتش تون يقي خيلو يول تصغيرتش غينا هايقي خيلو يول تصغيرتش بقول شيء ليشني обращение, обращение, личное обращение, а что течевым для винуса. Сюда тейп на течеву, а сюда чьяха, за авара, анну уполномочить для вяха, камялыш лучше оттержь, да, мум дитячер камялыш. Бокул садихр, да, уаш диары, шей адл бог, бушо адл хадит, а представитель ждущий, шей угоз бог би агуш диады. Но цу дихж мчит халка тейп, только мцу дихж мчит, на бумаге дыс, تخون إزمنيني خمياتيك. تا تخون هنجوات شو إزمنيني تخون مجلس دولش دول همه. تيجا باقشارة أوزا باقشار مجلس دولش دول همه. تيجش داي وتجار ديات ديار وش ديات ديا خش أميالش دول سوق دات دوق زلم ده. بس دوتش دولش دول همه تشوق سيتش باعبر. وين أصلا غردي شخيلة يا سخيل يا سدالو. يعني وتأيه وشخلنا. غردي شخلت نستطيعون دويا يعني استعيد لو كاستين سعرهم مشكلة. وويك أم غوش ردالي شوش دات دارم وعدين دات ودارم ويجي بخيلة خيلة دقلو إز إتحسنو أتصيد إيوب إنترنت أتشليوا شياسون خايا تعودي تتعولي تدوش قدر دوتي حاسو تشدوك دوتش نحو شيء تعالش ونشوش تعود بيتنش دون تيسرياتش يبيتنش ديك داست خوز داخل وقلنا أصيدة ترداء وعشان نبرم أصيدة قاعدة كده سو ولا بيواس إشتو ولا بيواس كليك ولا بيواس بوسم سك شابك مستعد بدون بيرتا وشان تدخل راسه ترى وين هاي وين اشتغل جا وين ديتسين قتني ترى عن قلبنا الحمد لله دار بخاستن بوشتو إيديش نعدوي وين قلنا دقن ياسر جينا رومش دي اللي نزول مش جينا وين خلونش جينا وين أم ويوخي لو إنه برتعدوش متاخرش تهم مودو بوشلو إنه برت باش متاح تخلي لك صار إما بيت خدات دارة وين برت ما يقبل